U životu je najbitnije biti srećan. On nekada nije bio srećan. Rodio se kao dječak u čijem je tijelu zarobljena djevojčica. Onog trenutka kada je odlučio da pokaže tu djevojčicu sebi, počela je da živi život punim plućima. Gledate Život piše. Nekada Njegoš Kovačević, a danas Nikolina Kovačević. Nikolina je sa nama u studiju. Nikolina, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kako si danas, Nikolina? Odlična sam i baš mi je drago što sam došla u tvoju emisiju i eto da se družimo i da ispričamo eto šta se to dešavalo i šta se sada dešava u mom životu. Jako mi je drago što si se odozvala na poziv naše produkcije i eto što smo se upoznale zvanično. Jer ti zaista imaš jednu životnu priču koja je onako i teška i hrabra i zaista za tako malo godina mnogo toga si prošla. Ali ima srećan kraj. Što je najbitnije, to je poenta svega. To je poruka ove emisije da ima srećan kraj. Da. Nikolina, ajde da krenemo od tvog djetinjstva. Dobro. Ti si 19 godina bila zarobljena u tijelu muške osobe. Tako je. Kako si se osjećala tada? Koliko ti je bilo teško? Pa kada sam bila dete i nije mi toliko bilo teško zato što su mi tada dozvoljavali da se oblačim u srednjim haljinacama, da se igram sa devojčicama i to tada nije bio problem. Najveći problem je nastao u pubertetu kada se i formiraju muške karakteristike i kada vas ljudi i kada je moja porodica počela mene zaista da upozorava da ja trebam da se ponašam kao jedan dečak, a ne kao devojčica i tada su nastali najveći problemi i u mom emotivnom i psihičkom, mentalnom zdravlju, a u detinjstvu i nisam imala toliko problema, iskreno. Jer su svi gledali to kao fazu, ono kao ajde igrati se, nema veze, kao sve je super, tako da tada nije bilo. A šta si tada, na primjer, u djetinjstvu pokazivala? Koje su to naznake bile? A naznake su bile da ja nisam uopšte imala percepciju šta je muškarac, šta je žena ili šta je dečak, šta je devojčica i prosto sam radila po svom osjećaju. Znači igrala sam se sa lutkicama, mnogo sam volila životinje, stalno sam oblačila sestrine haljinice, još je moja sestra bila ošišana na kratko i onda sam bukvalno bila upoznana, pa ja sam kao moja sestra. Zato što imala kratku kosicu i onda, eto tako, to su bile neke naznake. Znači, kao mala si već voljela da nosiš haljinice, štiklice. Tvojim roditeljima, da li je to možda bilo sumnjivo u neku ruku? Ipak jedan dječak, slažeš se da nije prirodno da nosi haljinice, štiklice. Da li su oni možda reagovali u nekom trenutku? Pa ovako, jesu i nisu. U početku nisu zato što su smatrali to kao fazu, pošto deca prolaze kroz faze i to je sasvim i normalno da neka i devojčica možda bi želela da igra fudbal, a to nije za nju. E sad, suština je ako se to nastavi, znači da to više nije faza. Znači, deca prolaze kroz razne faze u djetinjstvu, ali meni kasnije, kada su oni vidjeli da to nije faza... Kada su to vidjeli, izvini? Da li u osnovnoj školi već ili možda malo i prije toga? Pa, u osnovnoj školi već. Kada je krenuo prvi, drugi razred, već su vidjeli da to više nije faza i da je to postalo... Da sam to ja u stvari. Ali moja mama, na primjer, mi je rekla da je ona od malena znala da ću ja ili biti, da je znala da sam drugačija, da ili ću biti homoseksualac u tom trenutku kao Njegoš ili će se nešto sa mnom izdešavati. Međutim, tada nije bila edukovana u promeni pola, nije znala da je to uopšte moguće, niti da postoje transrodne osobe, da se rađaju sa tim, tako da je ona od uvek to znala. I nije ona, mislim, znala je prosto, majka najbolje osjeća svoje dete i ona je to uvek znala. Da li su te možda kaznili roditelji tog trenutka kada su vidjeli da si ti već, da to više nije tvoja faza? Ali moramo i da naglasimo da sam ja većinu svog života živjela sa majkom, tako da sa ocem nisam i da zbog toga u tom ulogu kao roditelja jedina je tu meni bila moja majka. Tako da ona i njena porodica su bili najviše uz nas, tako da oni nikada me nisu kažnjavali i jedna mi je zabranila. Rekla mi je da to ne smijem da radim zašto sam krenula u osnovnu školu, međutim ja bi to krišom radila i pošto sam imala tu neku svoju igru, tako sam učila kao učiteljica, čak mi mama nabavila pravi dnevnik, tako da sam imala onaj pravi, plavi školski dnevnik. Ja sam bila učiteljica, ja sam tako učila, to mi je bilo zanimljivo da predajem kao časove i od toga sam želela da budem učiteljica. O tome sam maštala kao mala, da budem učiteljica kad porastem. Da, znači kada ti je zabranila negdje da se ponašaš kao djevojčica, ti si to krišom radila dok nikoga nema kod kuće. A sama si pomenula negdje da su tvoji roditelji razvedeni. Tako je. Da li je to možda dodatno uticalo na tebe? Pa i nije dodatno. Mislim da me je to dodatno oslobodilo i spasilo. To što su moji roditelji razvedeni. Poznavajući profil mog oca, profil moje majke, to su zaista dve različite ličnosti u svakom smislu te reči, tako da mi je to bilo dosta i pomoglo zato što sam imala zdravu porodicu kod mame, a kod tate to nije bio slučaj. A šta je bio problem tačno kod tvog tate? Pa problem je bio što je on Sad ne bih da zalazim u detalje, ali evo reći ću nešto. Moja mama kada je otišla od njega, otišla je bukvalno da bi spasila sebi svoj život. Tako da sama ta rečenica koju sam sad izgovorila sve govori, tako da ne bih zalazila u detalje. I nikada nisam željela ovo da komentarišem, ali sam shvatila zašto da ne, kada je to istina i kada je to činjenično stanje. Tako da je zbog toga, zato što je prosto imao takvo ponašanje, neartikulisano i bio je agresivan i tako dalje. Tako da je to zbog toga. Uvek je on bio u pravu i nikada nije dozvoljavao da neko drugi bude u pravu ili da sasluša nekoga drugog. Uvek kako on zamisli, to je tako i to je to. A misliš li da je tvoja mama sa tim odlaskom spasila i sebe i tebe? Spasila i mene i prvenstveno sebe, svoj život je spasila, a kasnije je spasila i nas. I meni i moju sestru. Ti imaš sestru, ali tako? Tako je, stariju rođenu sestru. 19 godina si se trudio u tom trenutku da te ljudi zavole kao osobu kakva jesi, da bi sutra nju, Nikolinu ili ti tebe danas prihvatili. Da li ti je to pošlo za rukom? Naravno da mi je pošlo za rukom, zato što hvala Bogu ja sam karizmatična i zaista sam osoba koja sve radi srcem i ako može da pomogne, može, ako ne može, sklanjam se. Nisam ja uopšte tip osobe koja se i druži sa svakim ili koja svakome daje šansu. Tako da sam uvek bila ispravna prema svojim prijateljima i zato su tu i dan danas. Tako da imam prijatelje s kojima sam se družila i pre, a i sada i dan danas se družimo. I to su mi prijatelji iz detinjstva i čak i moj grad, Kraljevo, koji je mali grad. Ja kad izađem u grad, ja se viđam sa svojim drugarima prošlim i oni se javljaju i zaista je ono, mislim da je to ono što sam i rekla, da ljudi kad vas zavole kao osobu i kao ličnost, a i kada ste vi jaka ličnost, kada vi ne date na sebe, to je također mnogo bitno, samim tim vas na neki način i poštuju, a i poštuju moj uspeh, što sam istrajna i što sam uspela. A da li si prolazila u tom trenutku neke možda malo čudne periode u školi? Znaš, ono, dječja dobacivanja, neprihvatanje, negativne komentare. Da li ti se to dešavalo? Dešavalo mi se to, naravno, kao i svima. Mislim da se to svakome dogodilo u školi, ali to kod mene nije dugo trajalo, zato što sam onda ja kasnije pronašla mehanizam kako da se branim. A hvala Bogu uvek sam bila lepo obučena i mama me uvek lepo oblačila, tako da je to bio moj odbrambeni mehanizam, da kada neko nije lepo obučena, taj neko pre mene zadrkivao, ja bih rekla, pa ja sam lepše obučena od tebe, bože kako si to došao u školu. I tako sam se branila, to je bio moj odbrambeni mehanizam i onda to je prestalo, ali da sam imala, ajde kažeš u periodu od 3. do 5. 6. razreda, da imala sam zadrkivanje, ali nije to previše uticalo na mene, iskreno. To mi je samo i pomoglo da stvorim taj svoj odbrambeni mehanizam, da znam sutra u životu da se odbranim i od nekih možda i drugih osoba. Imao je 3 pokušaja samoubistva. Kako je došlo do prvog pokušaja i zbog čega? Nisam se nadala da ću ovdje da me pitaš, ali dobro. Pa došlo je iz tog nezadovoljstva, zato što već sam bila 7. razred osnovne škole kada se to prvi put dogodilo. I znate ono, sedim u školi na časovima, vidim svako planira koju će srednju školu da upiše, čime će da se bavi, a ja nisam ono što jesam. A ono što mi je najteže bilo jeste uraditi to svoje majci, jer njoj mi je to bilo najteže da uradim, jer ja tad nisam znala da li će ona mene prihvatiti kad joj kaže mama, ja sam to i to, i nisam željela to njoj da uradim, jer ona je bila velika žrtva za nas u životu i samim tim sam je zbog toga mnogo poštovala. I dan danas je previše poštujem zbog svega što je radila za nas i to mi je bilo najteže. Tako da je to bilo, da kažeš, najviše zbog moje majke. Ne mogu sad da objasnim, naravno, iz straha da me moja majka ne prihvati. Eto, zato je to tako bilo. Da je ne povrediš, jel' tako? Da, da je ne povredim i da ja nisam mogla također ni samu sebe da prihvatim na početku. U početku ti je bilo teško da prihvatiš ono što ti jesi u dubini duše. Da, pa to je najteže prihvatiti sebe. Kad vi prihvatite sebe, kad vas prihvate vaši, to je najmanji problem kasnije. Ali da prihvatim i da priznam sebi da je to tako, bilo mi je teško, iskreno. Nije bi bilo lako. Da. Znači, ti si prvi pokušaj samoubistva u 7. razredu. To je jako malo godina. Slažeš se, da. Ko te tada pronašao? Tada pa mama. Ona je to proživjela sa tobom? Da, proživjela je to sa mnom, ali posljednja scena je bila najstresnija scena kad sam imala 18 godina. I tada sam stvarno bila rešila da oduzmem sebi život i stvarno sam bilo to tako zacrtala i tada se u stvari moj život je promenio na bolje sa 18 godina. I ja sam završila u bolnici i mama je doktor rekao da ukoliko se probudim, da ću ostati kao biljka zbog količine lekova koje sam ja popela u tom trenutku i tu je bio i alkohol i tako dalje. I ona je rekla da će biti zeznuto i bila sam u komi 3 dana. I onda kad sam se probudila, kad sam vidjela, moja mama, mislim, same te scene, zato je ona meni i voli i zato me i podržala, zato što samo ona zna kako je na mene gledala i kako sam ja tada bila, kako uopšte nisam bila srećena, kako sam samo gledala u jednu tačku i ono najstrašnije da sam ja želela sebi da oduzmem život zbog toga i onda je samo želela da pronađe razlog. Kada sam ja izašla sa psihijatrije nakon 15 dana, pošto su me zadržali tamo, ja sam tamo njih preverila, naravno nisam im rekla šta je u pitanju, nego šta sam beše slagala, rekla sam kao da je bio raskid. Da je to zbog raskida. Nisam želela to njima da ispričam, to je ipak bila moja intima i moja tajna. Duboko sakrivena, koju ja nisam želela da podelim sa njima. Iako su oni mene posmatrali, oni su zaista želeli da rade sa mnom, jer sam ja imala tamo karton i tamo se je vidjelo da sam ja već 2 puta bila tamo, da je to 3. put i oni su shvatili da je to nešto ozbiljno. Međutim, ja sam ih sve nasamarila i odlumila sam to dobro, ali mamu nisam nasamarila. Šta ti je mama rekla prvo, kad ste ostale nasamo? Pa isti taj dan ja sam izašla iz bolnice i ona je izvadila kofer i rekla mi je, evo sada imaš priliku da mi kažeš šta je to što tebe muči, ako ne ja odlazim. I meni kad je mama rekla da ona odlazi, da ona mene ostavlja, meni nije, stvarno mi je bilo, nije mi bilo dobro, to je stvarno se bila njena taktika, da bi ona izvukla iz mene šta je sa mnom i posle dugog razgovora o svemu ona mi je to sama rekla. Pitala me prvo da li si ti možda homoseksualac, ja sam rekla ne, da li možda si uradila nešto loše u školi, ja sam rekla ne i tako pitanje i onda me pitala za kraj, a da ti pitam da nisi možda u stvari moja ćerka? I meni su tad krenule samo suze, ja sam klimnula glavom i od tada se sve promenilo na bolje. Od tada je moj život postao, od tada moj život ima srećan kraj. Od tada je Nikolina prvi put progovorila onako kako je čitav život do tog trenutka željela, zar ne? Koliko ti je značilo u tom trenutku što si prodisala punim plućima, što više nisi morala u 4 zida da sama sa sobom budeš ono što ti zapravo jesi? Pa mnogo mi je značilo. Najviše mi je značilo zato što je moja mama posle to otišla kod svoje porodice i ispričala to njima i jasno im je dala stav i rekla ako ste uz nas, uz nas ste, ako niste, onda nemojte ni mene da zovete. Znači ili ste uz mene i moje dete ili niste. I naravno da je cela porodica bila tu uz nas i to mi je mnogo značilo što je cela porodica bila uz mene. Jeste to na početku bilo teško da se naviknu na rod, da se naviknu na ovo ime i sve to na početku teško, ali sada kasnije, sada nakon 5 godina, tako da ima 5 godina od tada, tačnije ima više, skoro 6 godina, je sad sve potpuno drugačije. Znači, svi su se naravno i navikli kada vide mene srećnije i svi kažu dve različite osobe, zaista, u smislu i karaktera i ličnosti i te, ajde kažeš, istinske sreće, tako da mi je mnogo značilo. Najviše podrška majke, sestre, da ne zaboravim, zato što sam ja jako vezana za svoju sestru i ona me, ono, da kažem, odgojila, oblačila, ona mi je bila i uzor, kako ću ja sutra biti kao neka devojka, kako ću se ja ponašati, tako da kako ću se ja ophoditi i prema muškarcima i prema prijateljicama i kako ću se oblačiti, tako da mi je zaista bila uzor i uvek sam se ugledala na nju jer mi se dopadalo koja je moja sestra i koja su moja mama, tako da... A tvoj otac, da li ti je on bio uzor u nečemu i neka podrška u tom trenutku? Nije mi više bio uzor, više mi je bio lekcija kakva ne treba da budem. To mi je više bio lekcija životna kakva ne treba da budem i kakvog muškarca nikada ne smem izabrati. I kakvog ću savjetovati svoju okolinu da takvog muškarca nikada ne izaberu. I da tako prvenstveno i ličnost, a i muškarca. Tako da mi je više bio životna lekcija. Ali ja sam mu sve oprostila, iskreno. I on će ovo vjerovatno i gledati, tako da sam mu sve oprostila. Ali nisam mu zaboravila. I niti ću mu zaboraviti. Da li te najviše povrijedilo to što svakako, mislim, prije vas si odbacio, ali tako, taj razlog se desio prije nego što si ti odlučila, priznaš da si Nikolina, ali što u tom trenutku možda kada ti je najteže bilo, kada si se nalazila između Njegoša i Nikoline, što bi se reklo, kada je on tada tebi rekao ne i sklonio se... Pa bila je situacija u stvari da smo mi bili do neke moje, te 18. godine u korektnim odnosima, ali kad kažem u korektnim odnosima, znači imali smo epizode, znači 2 godine ne pričamo, 1 godinu dana pričamo, pa onda 3 godine pričamo, 1 godinu dana ne pričamo. Znači da je tu bio naš loš odnos samim tim od starta. Zbog njega, je li tako? I zbog njega, a i zbog celokopne situacije između mame i njega, šta se dešavalo, ja to njemu nisam mogla da oprostim i uvijek sam ga gledala kroz tu prizmu, a i samim tim je on to, samim tim ostalim svojim ponašanjem je on to i potvrđivao da je on i dalje takav. I dalje nasilan, kao što si rekla. Da. I onda na kraju, kada sam ja imala 18 godina, ja sam znala da će on meni samo smetati. Tako da sam ja njega, poslala sam mu poruku da mu želim sve najlepše u životu, ali da ja gradim novi život za sebe i da tu za njega nema mesta. I samo sam ga, ja sam ga otkačila. Znači ja, zašto sam znala da će mi smetati, da sam ja pričala u tom trenutku sa njim i da je on to čuo, mislim da bi to bilo strašno, da bi bilo jezivo, iskreno vam kažem. Ne u smislu da bi on došao, da bi bio nasilan, nego samo da pozove preko telefona i da izgovori to sve što on može da izgovori, to je sasvim dovoljan stres. Tako da sam se ja tu ogradila, sklonila se i napravila novi život za sebe, tako da on tu nije, niti se on pitao, niti je on meni mogao da kaže ne. Tako da mi nemamo kontakt već 7 godina. Nikakav kontakt. Rođendan da ti čestita bar? Nikada. Ne, njega to ni ne zanima. I čak sada kada sam imala, zbog čega sam i želela ovo sada i da ispečem, zato što sam imala, sada imam poslednju svoju intervenciju koja puno košta, operacija promene pola, zato što sam odlučila da uradim privatno i da uradim najbolju metodu. Baš sam mislila to da ti pitam. I bio je pitan da pomogne, u smislu, ajde, 7 godina već nisi tu u njenom životu, bar pomozi svom detetu za to, za taj finalni step. I on je rekao da ne, da njega to ne zanima. I da prosto ne želi, i nije me to ni razočaralo, ni povredilo, samo mi je potvrdilo da sam donela ispravnu odluku, tada tačno pre 7 godina, kada sam mu rekla da ne želim. I kada sam imala tu viziju da će mi samo smetati u ovom životu. A reci mi, da li te on nikada vidi u život kad si postala Nikolina? Ne. Mislim, nikad nismo ni vidjeli, ni čuli. Nikada? Pa sad u 7 godina. Da. I niti ćemo se vidjeti i čuti. A što se tiče tvojih intervencija, kad smo već kod toga, koja je bila prva operacija koju si ti izvršila? Kada si presjekla zvanično? Prva operacija, prvo je bila hormonska terapija. To mi je bilo najvažnije. Kako su prolazile te hormonske terapije? To sam isto također htjela te pitam. Ti sama pričaš, što mi se jako sviđa. Hormonska terapija je bila prva zato što je to najvažnije. Znači da se te finese tela promene samo hormonima, sa hormonskom terapijom se to i promene, da bude jača kosa, da se popuni lice, da, ne znam, poraste gluteus, da, znači, izmene zaista hormoni dosta, i to mi je bilo najvažnije, da starim kao ženski pol. Ja sam počela s hormonskom terapijom sa 20 godina, tako da sam bila mlada, i ja sam i tad još bila u pubertetu muškom, tako da sam ga tad istopirala, i samim tim mi je to najvažnije bilo hormonska terapija. To su tabletice, dobijete muški blokator i dobijete estrofen, ženski hormon, i to se pije svakoga dana. Znači svakoga dana, to je prosto ta terapija. Nakon toga sam uradila intervenciju u grudi, znači uradila sam operaciju u grudi i želela sam da to izgleda prirodno, da izgleda u skladu sa mojom građom, nisam želela da preterujem, i nakon toga sam uradila operaciju nose. Koliko ti je novca trebalo za sve te operacije? Da li ti je majka pomogla? Pa nije mi trebalo puno novca, zato što, znaš i sama, kad si javna ličnost, sve se to negde radi za popust, za kompenzaciju, za reklamu, tako da sam ja to negde sve tako uspela da sredim, tako da mi nije puno novca trebalo, ali naravno da mi je majka pomagala u svemu što je mogla da mi pomogne, tako da sam imala i popuste ili nešto, i tako sam uspela da odradim sve. E sad ovako, kako je izgledala borba dvije osobe u tebi kad si bila Njegoš? Pa sad kada me ovako to pitaš, na bum, pa ne mogu da kažem da je to bila borba dve osobe u meni, jer ja to tako ne vidim. Ja vidim da je moja duša ostala ista i moja suština. Više je borba da budem ono ko jesam. Znaš, ono, da mogu da sedem kako hoću, da mogu da odem da se isfeniram, da mogu da imam kosu. Zašto ja ne mogu da imam kosu? Zašto ja ne mogu da se našminkam? Više je to bilo, ta sloboda. Mi si patila zbog toga? Jesam, iskreno, sloboda. Znaš, nije meni bilo ni važno da ja sad izgledam prelepo, da sam ja sad neka... Uvijek mi je bilo važno da budem slobodna i da budem ona koja jesam. Da mogu da se bavim, lupim, ne znam, da mogu da odem da se isfeniram, da mogu da odem da kupim štikle ako mi se dopadaju, i da mogu da budem ona Nikolina i da mi se tako vide. Više mi je to bilo sloboda. Ne mogu da kažem da sam se borila, da su se dve osobe borile u meni. Nisu, više se borila sloboda da izađe, da budem slobodna. Da, da li se Njegoš više onako družio možda sa drugaricama u školi, jer je potajno priželjkivao, ne znam, da se oblači kao one i da ima sve te neke ženske običaje, kafice, trčarenja? Pa jedno i drugo. Ja sam se iskreno družila i sa dečacima i sa devojčicama, i umela sam da plivam jako dobro i sa muškarcima i sa devojčicama. Nije mi to bio problem, ali naravno da sam uvijek više voljela da se družim sa devojčicama. I naravno da sam više voljela da tračarim sa devojčicama nego da sedim u parku sa dečacima i da oni pričaju o njihovim nekim temama koje mene iskreno toliko nisu ni zanimala, ali ja sam mogla da pričam i o tim temama. Nije mi bio problem, ali naravno da sam više voljela i uvijek sam imala više prijateljica. Ali volim i muško društvo. Mislim da su muškarci super za druženje. Šta je sve Njegoš morao da radi, a nije volio? Samo da bi prikrio onu Nikolinu u javnosti. Pa svašta, da nosi košulje. Na primjer, nikad nisam volila da nosim košulje tada. Ne znam zašto. Evo, sada me neko pita zašto nisi tad volila da nosiš košulje, ja stvarno ne znam. A danas voliš? Danas volim. Ali tada te muške košulje nekako su mi bile... Osjećala sam se nelagodno u njima. Baš sam se osjećala ružno. Ne znam zbog čega mi je to tako bilo. A najviše ono je što sam morala da se šišam. Da. Morala sam da se šišam na ćelavo i na nulu, i sad zamislite, ono, to je stvarno bukvalno tako. Sada ti odeš kod frizera i da te on uzme i da te ošeše. I ja ovako gledam i pati bi, krivo mi. Jeste da je to izraslo malo kosice, ali meni je svakako krivo. Zašto ja moram da se ošešam na ćelovo? Eto, to mi je bilo najteže. Negde, to je strano to što... To je to što mogu da se setim toga. A zašto si morala? Zašto nisi puštala kao dječa kosu? Mislim, ima mnogo dječaka koji... Pa nisam, zato što sam bila svesna da ću biti odbačena od društva. Znači, ja sam morala da izgledam kao dječak, bar da budem ošešana i da se oblačim tako, ako ništa drugo, da me ne bi zadrkivali. Ja nisam želela da budem između. Znači, jesi se bojala da budeš odbačena? Jesam. I nisam želela to sebi da dozvolim i zato što sam ja tako malo i ponosna, tako da nisam želela, imala sam takav karakter, nisam želela da budem odbačena. Ja sam želela da budem prihvaćena, što to mora svako da zna. Kad bude došlo moje vreme, ja ću onda otići i uraditi sve kako treba. Nisam želela da budem između, nisam želela da prođem kroz tu fazu. I tako sam i uradila, na kraju sam samo presekla, ja sam Nikolina, međutim u tom trenutku sam kupovala perike, nosila sam perike, ali ja sam bila 24 sata od tog dana kada su svi saznali za mene Nikolina i želela sam da budem ili jedno ili drugo. Znači nisam želela da budem između. Da, jer kada si bila između, došlo je, nažalost, do pokušaja samoubistva, je li tako? Pa, ali generalno i društva. Sada sam ja imala dugu kosu, ljudi bi me već gledali čudno i bila bi odbačena. Mislim da me ne bi razumeli. Ja nisam želela da budem odbačena od strane društva, jer sam želela da se družim. A da li misliš da si u većoj sredini rođena, da možda nisi generalno, u Kraljevu si rođena, tako, odrasla si u Srbiji, da si možda negdje vani, da ne bi bila baš, da ne bi ljudi toliko obraćali pažnju na to? Pa mislim da i da ne bi, a ja sam imala dobar kraj što se tiče Kraljeva. Nije kao da sam ja bila toliko osuđivana tamo. Ja baš nisam u stvari bila osuđivana. Na početku, naravno da jesam i tu je bilo kao nekih situacija, ali nikad nisam doživjela neku lošu situaciju da je meni neko prišao, da je to da me napadne, da mi nešto dobaci, da, ali sada... Da ti dobaci? Pa šta su ti prolaznici u tom trenutku dobacivali? Pa možda su me dobacivali staro moje ime, ali to nisu bili prolaznici, nego ono izađe se u grad, postoji jedna ulica gde su sve diskoteke i sad ja nasmejana idem u grad i meni neko kaže, sjećam se toga baš jedna dečka mi je bio i rekao, "Ćao Njegoše." I ja kažem, "Joj druže, ako ćeš već reći Njegoše, bar reci Njegi, to mi je slađe." Ja sam samo produžila i ušla u diskoteku. I takva sam bila. Sva vesela, ja sam bila srećna što sam ja napon koja, stvarno me to nije zanimalo, ali drago mi je i hvala Bogu, pa nisam morala da se grijem i imala sam okolinu koja me je prihvatila. Jesi li tad prvi put u životu bila puna samopouzdanja? Da. Meni, znači, tada niko nije mogao da stane na crtu. Tad sam imala mnogo više samopouzdanja nego danas, na primjer. Tada sam bila... Ja sam bila ubeđena da sam ja najbolja i najlepša na svetu i da ja mogu sve i zaista jesam. Da li je bilo možda neke vrste nasilja nad tobom? Ne. Okej. Nismo nekako prečešljali taj drugi put kada si pokušala da se ubiješ. Ja sam negdje pročitala da si sebi prerezala vene ili ti prerezao vene u tom trenutku. Nije, to nije istina. Šta se desilo onda drugi put? To nije istina, uvijek su to bile tablete, nikad nisu bile vene. Znači nikada, a tog drugog puta iskreno ti kažem sada i ne sjećam se. Zbog toga sam ga i preskočila, ja se sjećam prvog i trećeg, a drugog se ne sjećam. Baš se ne sjećam. Kao da sam zaboravila. Stvarno se ne sjećam, nikako je došlo do njega, jer prošlo je mnogo godina od tada. I onda prosto ne mogu se... Nekako te loše misle na kraju i... Da, ja nekako sam i zaboravila, nekako uvijek idem ka napred i kada se setim prošlosti, setim je se, ali ne razmišljam ja. Nisam ja tip osobe koji kad legne uveče da spava razmišlja o prošlosti. Ja razmišljam o budućnosti i o sadašnjosti. I ja stalno moram nešto da radim, idem da ostvarim, da idem ka napred i stalno imam neke vizije, neke želje što bi možda novo volila da uradim, gdje bi možda novo volila da živim i o tome razmišljam. Ne razmišljam o prošlosti. A da li ponekad razmišljaš o tome gdje je Njegoš danas? I gdje si njega onako ostavila? Pa ne razmišljam zato što je on u meni. Mislim, to sam ja. Samo zato što sad imam drugo ime ili imam dugu kosu ili sam uradila po koju korekciju, to ne znači da to nisam ja. Ili što sada kažem, ja sam rekla, a ne, ja sam rekao. To sam ja i dalje, to je moja duša i moja suština. Ali opet, mi smo ljudi vizualna bića i ono što mi vidimo, tako to i doživljavamo. Tako da mogu da razumem ljude koji gledaju kao na dve različite osobe, kao da je to bio ona, sad sam ja ona. To je samo zbog vizualnog identiteta, a u stvari suština i duša je ista. To sam ja. Da, on je u tebi i dalje. Da, to sam ja. Pričala si puno o mami. Tako je. Misliš da nije bilo tvoje mame, Svetlane. Da li misliš da bi ti bila toliko jaka i da bi uspjela sve to da prevaziđeš upravo tako kao što jesi. Jer si rekla da ti je podrška njena, naravno i od sestre i od ostale porodice, ali njena nekako čini mi se da si je najviše izdvojila i da se puno borila, da te razumjela, da ti je pružila potpunu podršku, da nije bila onaj roditelj koji neće da prihvati neke stvari. Nego da se baš potrudila da to, kao što si ti se bojala da li će ona da prihvati, toliko se ona dala za tebe da te prihvati u potpunosti, samo da si joj živa i zdrava, pa šta god da si. I ono što mi je najlepše u životu jeste kad pogledam u njene oči i kad vidim da ona mene uopšte ne doživljava kao da sam ja nešto drugačija, kao da sam ja nešto što ne treba ili što ne valja ili kao da njoj fali sin Njegoš. Ona mene gleda sa istom ljubavlju, sa istim razumevanjem kao što me gledala i tada. I verujte mi, to je njoj potpuno nebitno. I kada je pogledam u oči i kada vidim to, ja sam najsrećnija na svetu. I naravno da mi je njena podrška dosta pomogla, zato što mi je razvila samopouzdanje i ljubav prema samoj sebi. Tako da mi je dosta značilo i da istrajem u svemu. I mislim da bi ja svakako istrajala, ali ne bih na ovaj način. Da. Mislim da ne bih bila ovako, da ne bih sijala danas, da nije bila nje. A tada kada je tvoja mama rekla porodici, sestri i ostaloj porodici, šta se dešava njenim sestrama, rekla si mi da ima 4 sestre, da li postoji neko ko te ipak odbacio ili imao neke negativne komentare na račun tebe? Nikad niko nije imao negativne komentare, komentare nerazumevanja, da. To naravno da su imali kako to sad i onda je mama objašnjavala i davala im je neke svoje, imala je neke svoje metode kako će to da im objasni. Tako da nerazumevanje, da. To je apsolutno normalno, ali negativne komentare i odbacivanje, ne. Jer smo mi, moja porodica je sa Kosova i mi smo svi sa Kosova, tako da smo mi svi jako vezani i ne bi mogla to ni da zamislim da su me odbacili. Prosto, ne znam, ne bi mogla to ni da zamislim, zato što ih poznajem i mislim da to ne bi uradili ni prema kome nikome, ali mislim da bi to uradili samo u slučaju da sam ja izabrala loš put. To se može vrlo lako dogoditi i danas, da ja krenem lošim putem, nikome od njih ne bi podržao. I prva moja majka. Moja majka mene nikad ne bi podržala kada bih se ja, kada bih koristila neke supstance, kada bih pošla lošim putem, ona bi se mene odrekla i tekako. Ne znam zašto ljudi misle da ona, moja mama sve podržava. Moja mama ne podržava. Moja mama je podržala mene zato što je znala da ovo nije bio moj izbor. Jer je vidjela da sam se ja borila sa sobom. Ali i tekako kada bih ja krenula lošim putem, ona bi meni zatvorila vrata. Tako da uvijek sam imala tu svest o tome šta treba, šta ne treba. Koliko je bilo teško tvojoj mami? Da li ti je pričala nekad o tome? Sad, poslije svega, kad se sve završilo. Pa bilo joj je teško, ali mislim da je njoj najviše bilo teško zbog mene kako ću ja kroz život. Jer je život surov, ta sama tranzicija jako puno košta. To što ljudi govore da je u Srbiji promjena pola besplatna, nije besplatna. To što govore da država sve to plaća i finansira, to uopšte nije istina. Tako da je sve mi plaćamo sami, čak i hormonsku terapiju koja izađe nekdo oko 100 evra mesečno, tako da treba to izdržati finansijski, psihički i fizički i nije lako, iskreno. A kad si već pomenula promjenu pola, to sada treba da izdržiš tu intervenciju? Tako je, evo da najavimo gledalcima da će to izaći na mom YouTube kanalu, napravit ćemo jedan mini dokumentarni film i možda i bude na nekoj televiziji, ali vidjet ćemo, ne znamo još, i izaći će negde početkom sljedeće godine. I eto, želela sam to da poklonim, da edukujemo ljude, da vide to neki proces kako to izgleda, da doktor objasni stručno šta će on tu uraditi, koju će tehniku koristiti, koji su benefiti, tako da eto, to će biti. Odlučila sam da napravim taj dokumentarni film. Koliko košta promjena pola? Sama si rekla da nije besplatna, a evo ja sad to prvi put čujem, čula sam negdje da je u Srbiji promjena pola besplatna. Pa ovako, ako se ide preko države, državno ako se ide, to će izaći negde oko 200-300 hiljada dinara. To je kao neka participacija. Ako se ide privatno, to je kao jedan dobar automobil. A ti ideš u privatnu kliniku? Tako je. Zato što smatram da je ta tehnika koju oni nude u privatnoj klinici mnogo bolja i mnogo bolja za budućnost, ali to će se vidjeti u tom filmu da će doktor to stručno objasniti, on to može najbolje da objasni, a državno oni rade samo jednu tehniku, tu običnu tehniku s kojom ja ne rezonujem i smatram da je mnogo bolja ta privatna i zato sam se odlučila da odradim to privatno. A što se tiče hormonskih terapija, koliko ti je još ostalo? Pa hormonske terapije se piju ceo život, samo što nakon operacije promjena pola više se ne pije blokator i to se dosta smanjuje. Znači pije se nakon toga samo jedna tabletica, 2 mg estrogena dnevno i to je to. Ali se pije celog života hormonska terapija. A što se tiče tvoje zarade, da li ti sad zarađuješ pa možeš sama sebi da obezbediš te neke stvari i od čega zarađuješ. Pošto puno putuješ, imate svuda, popularna si na Instagramu, na YouTubeu, TikToku, na svim ovim, da kažem, društvenim mrežama gdje se može zaraditi. Da li i preko toga možda zarađuješ? Tako je, zarađivala sam od TikTok live-ova dok sam ih snimala, od YouTubea. Svakog mjeseca imam zaradu od svojih starih videa koje su gledali. Također sam imala i dosta saradnje i sponzorstva i radim kao, živim već 2 godine i radim u Italiji kao hostesa u jednoj diskoteci. Ne znam da li ste viđali kada one devojke idu i prodaju one provetice, one piće. Kako da ne? E, to je moj posao i tu može jako lepo da se zaradi. Ima i bakšiša, ima i dnevnice i zašto sam se odlučila za to? Jeste zato što imam slobodu da preko dana na kraju radim što ja želim. Ti si krenula bukvalno ženski život odmah da živiš. Sve ono što si nekad gledala, u dijelo se sprovela. Tako je. Znači ja noću se našminkam, doteram, izgledam top, odem, odradim svoj posao. Znači bitno je da prodam što više pića, bitno je da prodam i da uzmem i neki bakšiš, naravno da budem sposobna da uzmem bakšiš. Nakon toga preko dana ja sam slobodna da putujem, da uživam i zato sam se odlučila da baš radim noću i da radim baš kao hostesa. Eto, to je baš bio. Pošto vjerojatno ljudi pitati zašto baš hostesa, eto baš zato. Da, a tvoj YouTube kanal je zaista jako gledan. Reci mi, da li ti šalju djevojke ovako privatno poruke ili muškarci možda da se interesuju za tvoje neke intervencije, možda da im pomogneš ili posavjetuješ? Da li ste razmišljali možda o nekom takvom savjetovalištu? Jer dosta ljudi negdje, kao što si ti to krila u sebi, možda i sada u ovom trenutku kriju neke stvari u sebi, strah ih je od okoline, od osude, nisu sigurni. Znaš je sama. Da li su ti slali poruke možda ono kako si ti uspjela to da prebrodiš, da im pomogneš? Naravno da su mi slali i čak su tražili broj moje mame, majke, da pomognu kako bolje da prihvate svoju decu, tako da se moja mama čuje sa tim majkama i pomaže im i šalje mi svakodnevno poruke i generalno me pitaju za savjete. Ne znam zašto baš mene, ali me pitaju. Dosta si otvorena, pozitivna i nekako osoba od koje se dosta može toga čuti pametno, vjerovatno zato. I stalno me pitaju, ali ja ono, moja životna filozofija koja se meni pokazala kao tačna jeste da je naš život odraz naših verovanja. I to onako da budemo iskreni prema sebi, da kažemo sebi u šta zaista verujemo o sebi ili, na primjer, ako odemo na intervju za posao. Mi ako ne verujemo u sebi, ako imamo onaj osjećaj da nas neće primiti, oni nas neće primiti na taj posao. I ne trebamo lagati sebe, nego se trebamo truditi da verujemo u sebe i da ispravimo to zašto nismo verovali u sebe na tom prvom intervju za posao. Mi ako odemo na intervju za posao, a nasmejani smo, hrabri smo, puni smo elana, mi ćemo dobiti taj posao. I to je se meni pokazalo u životu da je to zaista tako. I da ljudi moraju samo da paze u šta veruju i posebno u šta veruju o sebi. Što se tiče tvojih prijatelja, da li su te svi prijatelji normalno prihvatili i nastavili sa tobom da se druže kao i do tog trenutka? Oni pravi jesu, a i ti drugi su bili pravi u datom trenutku, samo što nas je život razdvojio. Neki su otišli da studiraju, ja sam ostala u tom trenutku tada bila u Kraljevu. Prosto život nas je, da kažeš, odvojio i mislim da je to sasvim i normalno. Mislim da to nema veze s tim što sam ja danas Nikolina, to više ima veze sa tim što je neko otišao i prosto našao je nove prijatelje na fakultetu i ne želi više toliko da se čuje sa prijateljima iz svog grada. Prosto život nas je odvojio, ali imam 2 prijateljice s kojima se družim ceo život, porasle smo zajedno i one su mi danas najbolje drugarice. Da, znači nije se desila situacija, kao ne želim sad više. Ne, to se zaista nije desilo. Koji je tvoj bio prvi izlazak? Kako si se osjećala u tom trenutku? Da li možeš sada da se sjetiš? Naravno da mogu da se sjetim i zato što je jako interesantna priča, zato što se dogodila 5. maja i ja sam tada imala sam 19 godina i punila sam 20 godina i ja sam tada izašla prvi put u klub kao Nikolina u diskoteku i dočekala sam 6. maj svoju 20. rođendan kao Nikolina i od tada se to nikada više nije promenilo. Tako da mi je taj prvi izlazak i sam taj datum 5. maja na 6. sam je rođena na Đurđevdan 6. maja mi je bilo jako magično i to je bila moja jako dobra prijateljica sa mnom i eto to je bio negde moj prvi izlazak, ali ti prvi izlazci su bili malo i stresni, zato što nisu meni bili stresni da sam ja u kući tako, ali kada izađem imala sam strah malo da li će mi ljudi gledati, da li će me gledati čudno. Da li si nosila ono naočare kao da te ne prepoznaju? Da, jesam, naravno, nosila sam i naočare, čak sam nosila naočare za vid, zato što nije mi se dopadao moj nos i onda sam ga tako skraćivala da bi bio manji i tako, bilo je to svašta, zaista, ali na kraju se sve dobro završilo. Da li ti je taj 20. rođendan zapravo pamtiš kao najljepši? Jer si tad prvi put bila ti. Da, jedan od najlepših. Svaki moj od 20. Od 20. Da, do sad 25. je bio najlepši i ne mogu da kažem, bili su mi lepi rođendani i u detinjstvu su meni bili lepi rođendani. Kasnije, posle 17. godine, su meni postali da budu rođendani malo teži, jer sam videla da starim, da se pubertet završava, da se već posle srednje škole se treba odlučiti na koji će se fakultet otići, čime će se baviti u životu, a i tada mi je jedino bilo teško, ali kasnije ne. Da, a da li si tada u trenutku prelaska Njegoša u Nikolinu imala možda problema na granici? Jesam. Jesam, ali ne znam zašto mene uvijek sreću pratila i ti ljudi su uvijek na kraju bili divni. Zato što kada nisam imala promenjene dokumente, sada imam sve legalno i promenjeno, sam imala tu neku, znači ja dođem kao Nikolina, a u stvari sam u pasošu sa muškom slikom i sada ja dođem na granicu i oni vidi, kažu šta je ovo i vidi se odmah tu to nerazumevanje, ali ja se nasmejem i kažem, a da, ali eto ja sam transrodna osoba, to i to, to i to i na kraju me i puste. Znači, nikad me nisu vratili. Nikad te nije vratio neko sa granice? Nikad me niko nije vratio sa granice, nikad me niko nije rekao ružnu reč, nikad me nisu istresirali, zato što na granici baš može se dogoditi veliki stres, dovoljno da vam sve pretresu i tako dalje, to je već dovoljan stres, meni to nikad nisu radili. Uvijek su bili na kraju ljudi i uvijek su bili divni i čak mi se jedna devojka, žena tačne, koja je radila na granici, bila javila na Instagramu kada sam ja bila počela da snimam za YouTube, pošto sam pre toga prelazila granicu, pa sam počela da snimam za YouTube i javila mi se i rekla mi je da me prati i da pamti i dalje taj dan i da sam joj jako draga, što sam bila nasmejana, tako da uvek sam imala, hvala Bogu, sreće. A Nikolina, kada se desila tvoja prva ljubav, tvoj prvi dečko? Jao, je moja prva ljubav. Pa nije se desila. Još uvijek se nije desila? Nije se desila. Pa tako mogu da kažem, dešavale su se meni da sam bila zaljubljena, dešavale su mi se veze, ali nije se desila prva ljubav. Nikada nisam nikoga tako voljela da bih sad mogla da ti kažem kroz osmeh, voljela sam ga, nisam. A prva veza? Prva veza, pa meni se već, pa sa 20 je već počelo. Ja sam već tad počela da eksperimentišem u smislu, tad sam koristila Tinder ili mi se događalo da vidim da sam nekom momku simpatična, da mi piše na Instagramu i tako je sve to negde krenulo. Imala sam tako vezice, imala sam i veze, ne mogu da kažem, moja najdrža veza je bila 8 meseci, ali da sam volela, istinski nisam. Dobro, tek ćeš. Ali to dolazimo do toga zbog moje operacije. Jer to je suština. Ja ne želim da imam, ta moja veza od 8 mjeseci se događala kad sam imala 21 godinu. Ja sad imam 25 godina, ja sam već 4 godine, da kažeš sama, a sama sam isključiva zato što čekam tu svoju poslednju operaciju. Jer ja se ne osjećam okej da budem sada sa nekim momkom. Ja znam da ja njemu ne mogu da dam celu sebe. I samim tim je bolje da budem kvalitetno sama i izađem ja na dejt. Znači, tamo posla da ne izađem. Izađem na dejt, odem, prošetam, ali to je to. Tu se sve to završava i mislim da mi Bog i ni ne šalje osobu koju ću ja da se zaljubim zato što znam da nisam strana. Dok ne budeš 100%. Ali evo vidjet ćete, to sam rekla svima, sada nakon te operacije ja sam ubeđena da meni tek tad sledi, da će mi Bog poslati tada tu pravu osobu zato što prosto sada nisam spremna iskreno. Ne želim trenutno. Da, pa baš sam i htjela da te pitam što se tiče tvog seksualnog života, još uvijek ne možeš u potpunosti da... Mislim, gledaj, nije problem pronaći partnera koji će te prihvatiti sa puškim polnim organom, nažalost, mislim da kažem to nažalost, ali sve zavisi ko šta voli, znate, seksualnost je širok spektar, tako da svako voli razne stvari i prosto nije problem to pronaći, ali meni je problem. Znači, nije problem imati momka, nije problem biti intimna, ali meni je problem. Jer sam ja to probala, shvatila sam da se meni to ne dopada, osjećala sam se kao neki fetiš, osjećala sam se defeminizirano, nisam se pronašla, dok imam prijateljice kojima je to sasvim u redu i ja im zavidim na neki način kad im je u redu. A kako, na primjer, ti muškarci, kako su se oni, da li je to njima bilo okej? Pa bilo im je okej, naravno. Aha, znači problem je bio definitivno u tebi? U meni je bio problem. Znači nije bio problem njih, uvek sam se ja tu negde stidela ili uvek kada bi došlo do te intimnosti nekako sam se nekada i šokirala. Šta bi oni, ne znam da li me razumeš. Nekad mi je to bilo, pa odem i... Iako znaju kako će reagovati ipak. Da, ali sam se nekada i šokirala za neke možda, odkažeš od tih nekih mojih partnera koje sam imala, da bi oni bili sa mnom. Nekada sam se iznenadila, iskreno. Dobila si otkaz na poslu kada su saznali da si transrodna osoba. Šta se dogodilo? Pa dogodilo se je to da sam ja preselila za Beograd, tačnije, I shvatila sam, međutim, da meni ovdje život ne odgovara, jer su me ljudi mnogo prepoznavali, mnogo više nego u Kraljevu. Jer sam ja u Kraljevu, to je ipak moj grad, viđali su me često, a ovdje... Pa su se više i navikli. Da, pa su se i navikli. A ovdje sam bila novo lice, u kom god društvu da sam se pojavila, a već Beograd je lud grad, izlasci, idemo tamo, idemo vamo. Uvijek bi me pitali, si ti ona što snima za YouTube, i pitali bi me neke moje privatne stvari koje meni nisu odgovarale da mene ljudi pitaju. Da ja odem u izlazak, da me neko pita pijem hormone. Mislim, ono, uopšte mi se to nije dopadalo, uopšte mi se to nije sviđalo i negdje ja sam od uvijek željela da im odgovarim, da bih edukovala, jer bolje mene da pita nego da pita nekoga drugog. I vidjela sam da su svi ti ljudi htjeli većinom na lep način da me pitaju, ali mene je to gušilo što su čak i na lep način željeli da me pitaju. I onda sam odlučila da odem iz Beograda i prvi put sam otišla u Švajcarsku. Tamo sam otišla isto za hostesu, za promocije. Međutim, tamo su devojke iz Ljubomore pokazali moj YouTube kanal gazdi. I on je video i u moj YouTube kanal i ovako pozvao me u kancelariju i rekao, zdravo Nikolina, ti si super, ono, pričljiva si, komunikativna si, ali nažalost sebi moram da dam otkaz zato što će ti devojke, žene iz pakosti napraviti problem. I može da se desi haos, da ti lupam, ne znam, nekom gostu prodaješ piće, a on je popio i ona može da mu šapne nešto. Da mu pokaže video. Da mu pokaže video i može da nastane problem. I meni je tad stvarno bilo, nisam mogla da verujem zašto bi to žene meni radile. Zašto ste ljubomorne? Nisam mogla da verujem da to postoji i da sam ja to doživjela. I mnogo mi je bilo teško u tom trenutku. I onda sam shvatila da sam se pokajala što sam se eksponirala javno. Pokajala, ali ne kajem se. Zato što pokajati se, da mogu da vratim vreme ne bih, ali kad već jesam idem dalje, guram, desilo se i to je to. Ali sam tada shvatila da sam se pokajala i tada sam se i povukla sa društvenih mreža. Da, sada si malo si jeste. Ja sam se tek sad vratila na društvene mreže, znači u posljednjih par mjeseci, 2-3 mjeseca, ja 2 godine nisam bila aktivna i živjela sam, i onda sam nakon toga opet dobila otkaz u Italiji. Drugi otkaz si dobila? Ali, tačnije, ja nisam ni željela da odem u Italiju, nego mi je moja prijateljica koju sam upoznala tamo, bilo je žao zbog cele situacije. Rekla mi je, zašto ne odeš u Italiju, tamo nema uopšte naših ljudi, tamo su sve stranci, znači Italijani ili možda Englezi, niko nema šanse da te prepozna. Ja sam otišla, međutim, moja menadžerka tada kada sam je pozvala mi je sredila da budem sa 2 Italijanke u stanu. I onda su one mene tu pitale, zato što sam ja njima tada nisam imala ni operisan nos i jesi se to više videlo, ali opet one nisu bile sigurne da li ja jesam trans ili nisam i onda su one mene pitale. I ja sam njima tu verovaći im ispričala svoju životnu priču i rekla im da ne kažu nikome. I sutradan kada sam došla na posao, svi su znali. Barmen, menadžer, konobari, svi su znali da sam ja, i svi su me gledali čudno, ja sam odmah znala o čemu se radi i tu sam dobila otkaz. Zbog toga što sam trans i tada sam bila na prekretnici života, ono bukvalno da sam dobila 2 puta otkaz zbog toga što jesam. Imala sam 2 opcije, da se vratim kući da budem žrtva, da budem kukavica i da kukam nad svojim sudbinom, da se vratim u Beograd koji mi se ne dopada, u kom se ne pronalazim, ili da budem lavica i da se borim. I ja sam odlučila da se borim, pozvala menadžerku, pitala je za savjet, ona mi je rekla da to nikako ne priznajem više, čak i da me pitaju, da krijem i da se pravim luda. I evo, ja sam već 2 godine tamo, sada sam i na poslu i imam i prijatelje i sada je sve super, ali nisam odustala, nego sam se borila i želela sam da budem lavica. Koliko ti je teško bilo tada? Posle 2 otkaza za redom, da kažem, samo zbog toga zato što si ti ono što jesi zapravo. Tako je, bilo mi je teško, iskreno baš mi je bilo teško, imala sam dosta strahova jer sam ja u stranoj zemlji bez nikoga. I mene moja mama zove i pita me, ja sve okej, kako si, a ja u vozu... Jesi rekla mami? Ne. Nije znala. Ja u vozu idem u drugi klub, idem u drugu diskoteku. I ja u vozu putujem i ona me zove, pitala se, ok, ja kažem sve sjajno. I tek kad sam otišla u taj 3. klub, kada sam vidjela da oni mene već polako upoznaju i sa rezervacijama i pokazuju mi i pića i promocije i pričaju mi i da je prošlo već 20 dana i da on mi neće dati otkaz i da me niko ne gleda čudno. Ja sam njoj rekla, mama, ja sam opet dobila bila otkaz. Ona, molim, što nisi došla kući? Ja sam rekla, ne, željela sam da ostanem i eto, ostalo je istorija. Ali to je oporuka, da se borite, znači nemojte da odustajete. Verujte u sebe. Ne, i nikada neću ni odustati. I borite se. Jer da sam odustala, verovatno bi bila žrtva. Ušla bi u taj žrtva mood, što ja kažem, svi bi mi bili krivi, verovatno bi ostala u Beogradu i možda mi život ne bi bio tako loš, ali meni se više dopada moj život u inostranstvu jer sam ja tamo zaista Nikolina, tamo niko ne zna ni da ja snimam za YouTube, znaju moji bliski prijatelji, ali ne znaju svi. Uglavnom se trudim da to ni ne kažem. Zašto bi neko morao da zna? Tako da ja to uglavnom tamo i krijem, tako da se to tamo i ne zna. I bilo mi je potrebno i to iskustvo, jer je to zaista pravo životno iskustvo. Jer sam ja onda tamo zaista Nikolina. Oni mene još ne gledaju kroz prizmu. Oni ne znaju da sam ja poznata i da sam ja ovde i da mene dosta ljudi ovde i poznaje i prati. Je li ti to olakšanje malo? Znaš, što nema ljudi koji te prepoznaju na ulici? Mnogo mi je to olakšanje, zato što izađem sa zavezanom kosom, sa punđom, niko me ne zna, mnogo mi to olakšava. I nekako nemaju sami tim ljudi ni predrasuda o meni kada me upoznaju. Nemaju predrasuda ili gar neki da me posmatraju ili... Mnogo mi je lakše, a i trebalo mi je to iskustvo. Sad imam jedno i drugo, tako da sam ja na balansu. Inostranstvo, Srbija, u Srbiji sam Nikolina koja je promenila pol, koja je poznata, koja je na neki način i motivator ljudima, a u inostranstvu sam samo Nikolina. Samo Nikolina. Tačnije Nina. Zato što im je Nikolina malo teže da izgovaraju i onda me svi zovu Nina, tako da sam tamo Nina. Kakav je danas tvoj odnos sa ocem? Rekla si da se 7 godina niste čuli i da je to definitivno zatvorena priča. Tako je. Znači, nema mogućnosti da se tu nešto promeni? Nema iskreno mogućnosti da se tu bilo šta promeni. Ako te pozove posle ove emisije i pokaje se, jer si ti rekla da je zvanično kraj. Ali neće se on pokajati. Ja bih voljela da se on pokaje i da pozove, ali on se neće pokajati. A da te pozove, da li bi pristala na neki razgovor sa njim? Pristala bih, zašto ne bi pristala? Tamo posla, on je moj roditelj, ja ću uvijek poštovati svog roditelja. Znači, ali ja znam da se on, na primjer, neće pokajati i mislim da možda i najbolje što je ovo ovako kako jeste. Tako da... Ali kada bi se pokajao, naravno da bi porazgovarala. Zašto ne bi? Ja bi oprostila, svakome bih oprostila i porazgovarala. E sad, da li bih zaboravila i da li bih nastavila kontakt, to je već druga stvar. Ali saslušala šta ima da mi kaže i saslušala pokajanje, ja bi voljela. Jer pokajati se je lepo. Je lepo i dobro i zdravo. A da li ti fali negdje ta njegova očinska figura? Pa ne fali mi zato što je nikad nisam imala da bi mi falila. Ako me razumeš. Da me moja majka nije podržala, meni bi to mnogo teško palo. Ja bi mnogo patila. A ovako kada me on nije podržao, nekako da sam mogla da biram ko da me ne podrži, ja bi izabrala njega. I to nije bez razloga zašto bi izabrala njega. Ali da me moja mama nije podržala, bilo bi mi teško. A on kao on mi ne fali, meni fali otac, ali ne moj otac. Meni fali otac i fali će mi sigurno neka figura koja je onako čutljiva, koja kaže ne može ovako, do ovde možeš, ali na lep način, onaj očinski način. To da, ali moj otac kao moj otac ne. Da li su Njegoševi prijatelji danas i Nikolini prijatelji? Jesu svi, skoro svi. I za kraj bih te pitala, šta je najljepše što pamtiš iz Njegoševog perioda života? Pa sve pamtim. Onako nešto što bi izdvojila. Trenutak kad je Njegoš bio najsrećniji. Pa možda detinjstvo na neki način, zato što sam bila bezbrižnija. Zato što je on, pošto već se tako govori, bio bezbrižniji i nekako, znate, ono kad smo deca, svi smo srećni, samo bismo da se igramo i niko nas ne osuđuje. Kada smo deca, kada smo mali, niko me nije osuđivao i eto, možda detinjstvo. Zato što si tada mogla slobodno da oblačiš haljinice. Sve sam mogla i danas to mogu i danas sam ja već izrasla zaista u Nikolinu, u jednu devojku Nikolinu, ali kažem, iz detinjstva je jedino ta sloboda kada smo mali, kada nas niko nije osuđivao, a i kad nismo razumeli ovaj svet. Kad nismo razumeli kakav je život, kad nismo razumeli možda i naše roditelje, kakvi su i okolinu i da je ovaj život u stvari surov i da je parola snađi se i da je parola bori se ili se predaj i da te niko neće ni pogledati ukoliko se ne boriš i da moraš da uspeš, da ti nema predaj ili da uspeš ili da ne uspeš. I da sve zavisi samo od tebe. I sve da zavisi samo od tebe. I kao da niko ne može i da niko neće doći da te spasi. To mi je bilo isto jako teško kad sam shvatila. Da niko neće doći da nas spasi kada smo u bedaku ili kada smo neraspoloženi i kada tražimo nekog spasitelja da dođe da nas, niko neće doći da nas spasi. Samo mi možemo sami sebe da spasimo. A da li se danas kaješ zbog pokušaja samoubistva? Kajem se. Mnogo mi je drago što mi to nije uspelo, što mi to nije pošlo za rukom, iskreno. Mnogo mi je drago. I kajem se, ali opet na neki način pokajala sam se, ali ne kajem se. Zato što kajati se, to znači da je to period. Da se kajem i da ću se kajati doživotno. Pokajala sam se, ali se ne kajem, no mi je to izgradilo da budem danas ovo koja jesam. Misliš da ti je dalo mnogo veću snagu, otvorila si se mami, tad prvi razgovor sa njom si obavila i sve je krenulo, što ti kažeš, uzlaznom potanjem od tog trenutka. Da, hvala Bogu nije se desilo to. Hvala Bogu, sve kako... Ali od tada je krenulo sve na bolje. Oslobodila si se. I danas je Nikolina, danas sa mnom u studiju, onako kako jeste, srećna i stvarno sijaš i hvala ti što si bila gost moje današnje emisije. Zaista mi je bilo zadovoljstvo popričati sa tobom. Nadam se da je i tebi bilo lijepo kod mene. Hvala ti na pozivu, baš mi je bilo drago i nadam se da smo uspjeli da prenesemo ljudima jednu lepu poruku, a to je da veruju u sebe, da ne odustaju i da ne osuđuju druge ljude, zato što nikada ne znaju ko se sa čim nosi. A koja je tvoja poruka za ljude koji u ovom trenutku možda žele da promijene pol ili imaju neke probleme? Da budu mudri. To je jako bitno, znači kažem da budu mudri, da urade sve u nekom pravom tajmingu, da budu mudri, da budu hrabri, da veruju u sebe i da ne odustaju. Hvala ti, Nikolina. Gledali ste i čuli životnu priču Nikoline Kovačević. Ukoliko i vi želite da ispričate vašu životnu priču, možete pozvati broj koji vidite u uglu ekrana. Ostanite uz HYPE televiziju.